Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит, иаатит аԥхынтәи акультуратә хҭыс хадақәа ируаку афестиваль. Нанҳәа мза 2 рзы ҳаирдесант тәар рымшныҳәа азгәарҭоит, уи иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Ҳазҭоу амчыбжь азы Науру ирыланаҳәеит Аԥсны аганахьала адипломатиатә еизыҟазаашьақәа шааннакыло атәы. Уи азы аполитолог игәаанагара шәыдаагалоит. Аҟәатәи алашарбага ахылаԥшҩы еиҭашьақәыргылоу иҩнаҟны иаатит ауаажәларратә ҵакыра хаб алашарбага. Ҳҭыхратә гәыԥ иаздырхиеит анҵамҭа. Даҽаџьара ииашәымган, шәҳазҿлымҳаз еснагь. Аҟәа иаатит аԥхын зегь реиҳа иззыԥшу акультуратә хҭысқәа иреиуоу 24-тәи амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит». Афестиваль мҩаԥысуеит Урыстәылатәи Афедерациа акультура аминистрреи акультуратә аԥшьгарақәа рпрезиденттә фонди ирыцхыраарала. Иара убас афестиваль аԥсуа хәҭа адгылара арҭоит Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгареи акультура аминистрреи. Аҭыԥ аҟны аус руеит ҳҭыхратә гәыԥ. Шьазина Ханагәыаԥҳа, ажәа бымоуп. Даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа Аԥсны ҳнықалақь агәаны, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа еизахьеит хыԥхьаӡара рацәала аклассикатә музыка абзиабаҩцәа. Са сиԥшәма иазыԥшуп асцена аҳкәажә лцәырҵра, аҳауа иалоуп зегьы еидызкыло аныҳәатә гәалаҟазаара. Хьыбла Герзмааԥҳа еснагь лтәылахь иаалгоит иреиӷьӡоу амузыкантцәеи иреиӷьӡоу апрограммақәеи. Са усгәалашәоит, шаҟа схәыцра уалоузеи, амаҵәыз еиԥш усҿанаԥшуеит, шаҟа улашароузеи, бзиа узбоит, ишԥазури, уаҳа ҳәашьас иамоузеи. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Хьыбла Герзмааԥҳа амшын аԥшаҳәаҟны еиҭалҳаит асакурақәа. И как и те, которые мы посадили. Они уже всё, они всё сделают. Спасибо большое. Миамш. Са усгәалашәоит, шаҟа схәыцра уалоузеи, амаҵәыз еиԥш усҿанаԥшуеит, шаҟа улашароузеи, бзиа узбоит, ишԥазури, уаҳа ҳәашьас иамоузеи. Нанҳәа мза 2 рзы аҳаирдесанттә тәар рымшныҳәа азгәарҭоит. Аҳаирдесанттә тәара уаанӡатәи алахәылацәа Аҟәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Ҳасан Ҳаразиа анышә дахьамадоу ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Аҳаирдесанттә тәар хәҭақәа рымш ҳтәылаҿы иазгәарҭоит 2005 шықәса раахыс. Ишәыдаагалоит ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Аҳаирдесанттә тәар рымш аҽны аинрал-леитенант Ҳасан Ҳаразиа ибаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵара мҩаԥысит. Иара асовет десанттә тәар рыҿиараҿы илагала дууп. Аԥсны атәылахьчара аминистр ихьӡала аветеранцәа адныҳәаларатә шәҟәы ирзаԥхьан. Уаҟа ирзааҭгылан аиҳабыратә абиԥара реибашьратә ԥышәа асолдаҭцәа ҿарацәа рзы ишҿырԥшыгоу. Анаҩс имҩаԥысит Аԥсны адесантуаа реидгыла аизара. Уаҟа далырхит аиҿкаара ахантәаҩы ҿыц. Аидгылара аԥызҵахьаз Гиви Адлеиба иакәын. Иара ари аус аибашьра ҟалаанӡагьы далагахьан, ихы-иԥсы зегьы азикуан ари аус, аха ичымазара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит. Иахьа иус иацырҵоит иҷкәыни иҩызцәеи. Саб дызҿыз аус аԥсҭазаара ацҵатәуп. Ҳара даҳҭахуп ари аидгыла иахагылаша ахантәаҩы. Сара сазыхиоуп еиуеиԥшым адгылара аҭара. Сақәгәыӷуеит шәара шәԥышәеи шәыцхыраареи. Саб иҳәон, саргьы игәныскылеит, адесантник имчи иӷәӷәареи иҩызцәа роуп ҳәа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит саб иҩызара иахьанӡагьы ишаҭаху иахьаажәгаз. Гиви Адлеиба иҩызцәа ирҳәоит иара еснагь дшашьҭаз агәымшәара злоу, зыԥсадгьыл бзиа избо ауаа реидкылара. Ҳара зегьы ҳаидгыланы, ҳажәҩа еибыҭаны ҳҟалар, убри ауп ҳамч, иҳәалон иара ҳәа иргәаладыршәоит дара. Иҟаиҵаз рацәоуп, ижәдыруа усуп. Убри аибашьра анеилгагьы анаҩсан аҿар рааӡара азыҳәан абри адесантникцәа рзоиуз ҳәа шәызҿу напы ианаиркызгьы, наҟ-наҟ аҿар еиднакылоит, агәыбылра, абзиабара, аҩызара, апатриотизм алоуп иара, хымԥада, ахаҵарагь алоуп, ауаҩрагьы, аибашьрагь алоуп, аибашьҩы бзианы даалаҵоит. Ауаҩрагьы иланаҵоит, аԥсуара иазааигәоуп, хымԥада, аԥшәма есқьынагьы дыҵҟьон, деиқәшәан, иҽеикәадыр иҟамыз ҳәа ажьыртәылҭа. Иахьагьы аамҭа абас иҟоуп, абри аорганизациа абас аҿыцраҿы ахы напы анаҳаркы, иалырхыз абзиара шәзыҟалааит, аманшәалара, аҿар рааӡараҿы, ахеидкылараҿы абри нахьынӡа ианапарктәуп. Ҳара ҳҳәынҭқар ишьақәҳаргыло, 53 шықәса зхыҵуа, ари зегь шәара шьак азҭаз, ишәывагылаз, ишәывԥсааз, аџьабаа збаз, ари зегь зыҟашәҵаз убриоуп, ҳбызшәа еиқәхарц, ҳаԥсуара еиқәхарц, ҳҳәынҭқар еиқәхарц. Абарҭ иахьа еиқәырханы иаазгаз шәҿаԥхьа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Сара абџьар скӡамызт, аха исылшоз аҿы апресса аганахьлагьы аибашьра анцоз, исылшоз ахәыҷы ҟасҵеит. Иахьагьы сыжәлар рҿы исылшоит сгылазар сҭахуп. Адесантуаа реидгыла ахантәаҩы ҿыц далырхит Баграт Оҭырба. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага иара дстудентын. Усҟан аԥсуаа зегьы реиԥш гәыҩбарак ҟамҵакәа ибџьар шьҭыхны иҩызцәа днарывагылеит. Ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Аибашьра ашьҭахь Баграт Москва иҵара иациҵеит, иреиҳау ҩ-ҵарак иоуит. Ахантәаҩы раԥхьатәи ихаҭыԥуаҩцәас иҟалеит Витали Ҷыҭанааи Баҭал Адлеибеи. Союз десантников Абхазии орган коллегиальный, у него есть, согласно уставу, орган, управляющий орган правления. Все решения принимаются этим органом, соответственно, при, конечно, поддержке всех участников этого союза, Союза десантников Абхазии. Я с гордостью принимаю это знамя, которое первым поднял мой старший боевой товарищ Гиви Родионович Адлейба. И постараюсь приложить максимум усилий со своей стороны, чтобы цели и задачи этой организации исполнялись на хорошем, высоком уровне. Аҳаирдесанттә архәҭақәа рымш азгәарҭоит Асовет Еидгыла аныҟаз 1930-тәи ашықәсқәа раахыс. Убасҟан Воронеж ақалақь аҿы раԥхьаӡа акәны ԥышәарак аҳасабала адесантуаа ргәыԥ парашиутла идыртәоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ирылшаз рацәоуп Аԥснытәи адесантуаа. Ԥхынгәымза 1993 шықәсазы дара Тамшь иӡхыҵуеит Мрагыларатәи афронт аибашьцәа ацхыраара рыҭара хықәкыс иҟаҵаны. Аԥсны аҳаирдесанттә архәҭақәа рымш азгәарҭоит 2005 шықәса раахыс. Ирена Багаҭалиаԥҳа, Дамеи Акшба, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу амчыбжь азы Науру ирыланаҳәеит Аԥсны аганахьала адипломатиатә еизыҟазаашьақәа шааннакыло атәы. Хымԥада, уи цәырнагеит еиуеиԥшым ацәажәарақәа, агәаанагарақәа. Ари ахҭыс Аԥсны жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа шаҟа анырра анаҭар алшо. Насгьы иазыԥштәума ареспублика ахьыԥшымра азхазҵаз аҳәынҭқаррақәеи ҳареи ҳаизыҟазаашьаҿы ԥхьаҟатәи аиҭакрақәа? Аполитолог Беслан Камкиа ахҳәаа ҟаиҵеит. Ари азҵаара, политика, еиҳараӡак ҳара, аполитика символуп иара, аполитика, ари аекономикагьы иадҳәаланы ҳара узгьы-узгьы уи еиԥш аизыҟазаашьа еилкаауп, ари аҳәынҭқарра Океаниа ахьыҟоу, ҳара даара ицәгьагәышьан, аха иара ахҭыс иҟалаз, значит, хҭыс ҳәа уҳәаргьы ауеит, иара ари избанда жәларбжьаратә резонансгьы иауит иара, абри азхаҵара аҟәыхра. Уи политикоуп, политика. Политика алырхуеит, нас ишԥа, ари ҳареи Науру ҳаизыҟазаашьа акәӡам ари зхылҵыз. Ари зхылҵыз аполитика дууп. Политика ду, ажәларбжьаратә политика ду, мраҭашәаратәи аҳәынҭқаррақәа иҭҵаатәуп иара ахҭыс абри азхаҵара ахьыҟоу убырҭ ирԥырхагамхарц азыҳәан. Ара ԥшь-ҳәынҭқаррақәа аадыруеит, иуашәшәыроуп, иаҳҳәап, иуҳәозар, Венесуела. Венесуелагьы убра анапхгара аҽаԥсахит. Уа иахьақәыӷәӷәогьы ыҟоуп, уи аҳәынҭқарра зегьы иаадыруеит, уа изҭагылоу уи аҳәынҭқаррақәа, Сириагьы уаагьы аҽаԥсахит анапхгара, уаагьы рҭашәаратәи аҳәынҭқаррақәагьы уа рполитика, ринтересқәа иаҳа-иаҳа иаадырԥшуа иаҿуп. Уи еиԥш изхысҳәаауа, ара даараӡа иацклаԥшытәуп абри аполитика, абарҭ аҳәынҭқаррақәа зҭагылоу, иҟаҵатәу, ишыҟаҵатәу, уи нас ҳара иҳамоуп адәныҟатәи аминистр. Абас еиԥш иҟоу аӡбара зрыдыркылеи шәгәанала, иҟазма иара нас ақәыӷәӷәара дара, ақәыӷәӷәара рымазма, мамзаргьы даҽа мзызк аҵоу ари? Хымԥада ақәыӷәӷәара ыҟан, афинанстә политика, афинансатә аганахьала иҟан. Иаҳҳәап, иҟоуп убри еиԥш азакәан, Америка иҭрыжьит, ирыдыркылт убри еиԥш азакәан, абри Аԥсынра азхазҵаз, Аахыҵ Урыстәыла азхазҵаз убырҭ ироуӡом алшарақәа афинанстә аганахьала. Акредитқәоума, егьиқәоума, ироуӡом. Уи еиԥш, абри еиԥш азакәан даара ақәыӷәӷәара ду ауеит аҳәынҭқаррақәа. Насгьы, ус иуҳәозар, Евросоиуз убырҭгьы ирыдыркылеит убри еиԥш ақәҵарақәа, ирыцхраауеит убырҭ, убыс иҟоу аҳәынҭқаррақәа дара рполитика иаҳа иадгыло. Ара зхаҵара ҟазҵаз, иаҳҳәап, Аԥсынреи Аахыҵ Урыстәылеи зхаҵара ҟазҵаз, урҭ ироуӡом уи еиԥш алшарақәа рырҭаӡом. Уи еиԥш изхысҳәаауа даара иацклаԥштәуп абри исҳәаз ҩ-ҳәынҭқаррак, Сириеи Венесуелеи, абарҭ ахырхарҭақәа даараӡа иацклаԥштәуп. Убыс аҽарцәгьеит иахьатәи аиҿагылара. Аполитика ду аҿы убыс аҽарцәгьеит, гибридная война ҳәа зырҳәоуп. Ари финанслоума, ари торговля аганахьалоума, ари информациа аганахьалоума, зегь рыла ақәыӷәӷәара иахьа, абри еиԥш ақәыӷәӷәара аҭоурых иамбаӡац, иахьа иҟарҵо, ишыҟарҵо, абри геополитикатә ацентрқәа иахьа изҿу, ишаҿу, абри еиԥш аҭоурых џьара иамбаӡац, абри иахьатәи ҳазҭагылоу. Убри еиԥш атехнологиақәа ыҟоуп, убри еиԥш информациатә ресурсқәа цәырганы иҟоуп. Иарбанзаалак аҳәынҭқарра иахьа убыс иладырҟәыр рылшоит, џьара цхыраак џьара ирмоур, ганкахьала, уи аҳәынҭқарра хымԥада изыҿиаӡом. Аӡбамҭаҿы усҳәоуп, адипломатиатә еизыҟазаашьақәа раанкылара. Уи иаанагоит ахьыԥшымра зхаҵара аанкылоуп, еицуп, усоума ишыҟоу? Ааи, ааи. Адипломатиа, уи иҟоуп, инеицымгьы иҟоуп, аха ара ишыҟалаз усоуп, зхаҵара ыргьежьуп, зхаҵара ыргьежьуп, адипломатиа аганахьалагьы иаанкылоуп, ҳаратәи адәныҟатәи аминистрраҿы уаагьы ирыдыркылеит зхаҵара аргьежьра шыҟалаз. Лымкаала иуҳәозар, ари Науру аҭоурых излаҟалаз ала, ари иара Науру аҳәынҭқарра хәыҷуп, 12 нызқьҩык роуп зынӡа иҟоу, аха ООН иалоуп. ООН иалоуп, ирымоуп астатус. Ари 70 шықәсазы ирыдыркылеит, убысҟан антиколониальная политика ҳәа ианыҟаз, абарҭ аҳәынҭқаррақәа, Океаниа иҟоу аҳәынҭқаррақәа, ирацәаны иҟоуп аҳәынҭқаррақәа, Вануату ҳәа иҟоуп, абарҭ аҳәынҭқаррақәа убысҟан ироуеит ахьыԥшымра, ирыдыркылеит ООН, аха нас наҟ-наҟ абарҭ аҳәынҭқаррақәа дара рстатус аархәа ирҭиуа иалагеит. Абарҭ дара рстатус, аҳәынҭқарра аԥара аума, егьи алшарақәа рызҭо, убри еиԥш азхаҵарақәа ҟарҵоит, нас иаҟәырхуеит. Жәларбжьаратә практика ари иақәыӡбоит аҳәынҭқаррақәа, иаҳҳәап, зхы уи ҵас изыԥхьаӡо иақәыӡбоит. Избан, ари акоррупциа аганахьалоуп иаҳараӡак ари, иуҳәозар, изызку абри еиԥш азхаҵарақәа аҟәыхра, насгьы аҟаҵара, лымкаала иуҳәозар, абарҭ хынтә иҟарҵаз азхаҵареи аҟәыхреи, абарҭ уахәаԥшуазар, ҵкы-ҵкыла уахәаԥшуазар, абарҭ рыфеидара акәын изышьҭаз, интерес ҳәа уаҳа ҽакы, политика уаҳа рымаӡам. Еилкаауп, Агис, иара адәныҟатәи аполитика арӷәӷәаразын. Нас ҳаамҭазы иҵегьы аҳәынҭқаррақәа ҳтәыла азхарҵартә еиԥш иарбан усмҩаԥгатәқәоу иҟаҵатәу, нас шәара шәгәанала, експертк иаҳасабала? Ааи, аус дуқәа мҩаԥгара, уи еиԥш алҵшәа ҟаларц азы иаҳа иацлар, аҳәынҭқаррақәа азхаҵара ҟазҵо иҭҵаатәуп аполитика, иаҳҳәап, Иран аганахьала уҳәозар, уи еиԥш Куба аганахьала уҳәозар, абри идеологиала, ишԥарҳәо, абри дунеихәаԥшырала ҳара иаҳзааигәоу аҳәынҭқаррақәа убырҭ роуп еиҳараӡак изхәаԥштәу, избан урҭ ԥара азыҳәан акәӡам ари зыҟарҵо, рыфеида мацара азыҳәан акәӡам изыҟарҵо, арҭ изыҟарҵо адгылара, аполитика, даргьы ҳаргьы еицаҳзеиԥшу аидеалқәа ныҟәызго убырҭ рҟын еиҳараӡак аус дуқәа мҩаԥгатәуп, абри ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ирацәаны, значит, аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп убри еиԥш, иагьаатуеит иаҳагьы алшарақәа, избанда иахьеиҿагылоу, аҳәынҭқарра дуқәа ахьеиҿагылоу еиҳа-еиҳа иаадырԥшуеит дунеихәаԥшра. Мраҭашәаратәи аганахь уҳәозар, мрагылара аганахь уҳәозар, еиҳа-еиҳа иаатуеит абарҭ рыдеалқәа. Ус анакәха, ҳаргьы ҳалшоит, убра иаҳа алҵшәа ҳауеит ҳәа абра ианаатуа, абри еиԥш аидеалқәа анаатуа, аҳәынҭқаррақәа цивилизационное государство, ишԥарҳәо уажәы, абри государство-сервис ҳәа иҟан, модель государство-сервис. Уи амодель хықәшоуп уажәы, хыркәшоуп, иаауеит убри еиԥш амодель, егьыҟалеит, уажәшьҭа хәыҷы-хәыҷла ахы аанарԥшуеит государство цивилизации. То есть аҳәынҭқаррақәа рдунеихәаԥшра иаҳа-иаҳа, ажәлар ркультура рдунеихәаԥшра иаҳа ианыԥшуа ҳәынҭқаррақәахоит. Ус анакәха, ҳаргьы иаҳзааигәоу аҳәынҭқаррақәа, дунеихәаԥшрала иаҳзааигәоу аҳәынҭқаррақәа ҟалоит, иаҳа-иаҳа иааԥшуеит дара рхыҽра, убриоуп иаҳагьы иҳазҭо агәыӷра, ҳахьыԥшымра ҳазҭо аҳәынҭқаррақәа ҟалоит ҳәа. Иҭабуп идуӡӡаны ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Ҭабуп. Амилаҭтә хаҿра аиқәырхара азҵаара хаданы иахьыҟоу ҳтәылаҿы аҳәаанырцә иқәынхо ҳџьынџьуаа рымадара баша культуратә проектӡам. Уи аҳәынҭқарратә политика иахәҭакуп. Ҳџьынџьуаа рзы еиҿкааз ахәыҷтәы лагер ахьышьҭрахь даара аҵак ду амоуп рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рхьарԥшразы, аимадара рыбжьаҵаразы. Сынтәа раԥхьаӡа акәны уи иалахәын Германиатәи аҿар. Абас еиԥш иҟоу апроектқәа аамҭа цацыԥхьаӡа ҳџьынџьуаа рырхынҳәреи адиаспореи Аԥсны реимадара арӷәӷәареи шьаҭас иамоуп ҳәа лыԥхьаӡоит Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Хьыбла Амҷыԥҳа. Ишдыру еиԥш, шықәсқәак раахыс Аԥсны Аҳәынҭқарра арепатриациа акомитет еиҿнакаауеит «Ахьышьҭрахь» захьӡу апроект ала еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи ҳдиаспора аҿар рхаҭарнакцәа Аԥсны инаганы аԥсшьарамшқәа рхырго абри аҩыза еиҿкааны ирымоуп. Ҳара ари апроект есқьынагьы ҳазҿлымҳан, ҳганахьала иҟаҳҵеит ажәалагала. Шәара ижәдыруеит, мраҭашәаратәи Европа, зегь раԥхьаӡа иргыланы Германиа, иаланхоит хыԥхьаӡара рацәала ачерқьезцәа, аԥсуаа, убарҭ рхаҭарнакцәагьы абри апроект рҽаладырхәырц даараӡа есқьынагьы ҳазҿлымҳан, аҳәара ҟаҳҵеит ажәалагала акомитет ахь, даргьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит даараӡа, иадгылеит, аквотақәа ҳзоурыжьит, иахьа азыҳәан еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны 20 квотаҵәҟьа ҳазхамырҭәааӡеит, аха 10-ҩык Германиантәи рнеира алыршахеит. Сара инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, иахьа асанкциақәа ирыхҟьаны иҟоуп ауадаҩрақәа Урыстәылатәи аганахь уанцо, Урыстәыла аганахь уанцо, адокументқәа реиқәыршәаразын. Убри азы ҳара аҳәара ҟаҳҵеит Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ иахь, иара убас Урыстәыла аконсул лахь, ацхыраара адгылара ҳарҭеит, ирласны, имарианы адокументқәа, авизақәа еиқәыршәаны иаҳзыҟарҵеит. Убри зегьы-зегьы анеиқәшәа ашьҭахь, ҳара ҳагруппа рҽеибыҭаны ицеит Сҭампыл, уантәи ицақәоз аҿар 40-ҩык ыҟан, рызегьы рҽеибыҭаны ицеит Аԥсныҟа. Сара исҳәар сҭахуп, ари апроект даараӡа интересны еиҿартәуп, иара иаанарԥшуеит Иднарбоит Аԥсны аҭоурых, аетнографиа, аԥсабара иуникалтәу аҭыԥқәа, иара убас аԥсуаа ртрадициақәа, аҿар рзыҳәан даара интересуп. Дара убриаҟара иргәаԥхеит, иаҳзырҩуеит, ҳара еиҿкааны иҳамоуп агруппа, даргьы, рҭаацәагьы, зегьы злахәу, есыҽны иаҳзырҩуан, иаҳзаарышьҭуан рсахьақәа, рвидеоқәа, иахьцо, иҟарҵо зегьы. Убри инаваргыланы ҳаргьы аҭаацәа рзыҳәаны абри закәытә ҭыԥу, изакәытә ҭоурыху абри иадҳәало, ҭоурыхла ишаауа зегьы, абри интерес иаҵоу аинформациа раҳҭон есыҽны. Рхәыҷқәа ахьыҟоу, ҳхәыҷқәа ахьыҟоу ҳаргьы убра ҳрыцушәа ҳгәы иабоит, рҳәеит. Аҳәара ҟарҵоит, ушьҭа ҳара ҳзынгьы, иҟалозар, иаҳзеиҿышәкы абас иҟоу аекскурсиақәа, ҳаргьы ҳа ҳганахьала ҳҽеибыҭаны ҳнеиуеит ҳәа абас ҳзаарыцҳауеит ушьҭа рҭаацәа. Ҳәарада, ари апроект иацҵатәуп, насгьы ирҭбаатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Хазы инаҵшьны исҳәар сҭахуп, абри апроект аҟны иалархәлатәуп астудентцәа. Ҳара Европа иҳамоуп иреиӷьу Европатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылгахьоу, мамзаргьы макьана аҵара иҭоу аспециалистцәа. Убарҭ раԥхьаҟа Аԥсны иадҳәалазар, ҳара ҳзын даара иресурс дууп. Иаҳҳәап, ркурстә усумҭақәа, рдипломтә усумҭақәа, насгьы ҳаԥхьаҟа аинформациа Аԥсны азыҳәан рыларҵәара, убарҭқәа реиԥш иҟоу аусқәа, еиҭа исҳәар сылшоит, архивқәа, амузеиқәа рҟны ишьҭоу Кавказ аматериал аизгаразын. Аҿар астудентцәа раҟара зылшо дыҟамзар ҟалап. Убри азыҳәаны сара сгәы иаанагоит, астудентцәа ҳаԥхьаҟагьы Аԥсныҟа рнеира, аиҿкаара даара аҵак ду амоуп ҳәа. Даҽазныкгьы идуны иҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсны Ахада, Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистр, зегь раԥхьаӡа иргыланы аџьабаа збаз арепатриациа акомитет анапхгара, хаҭала Аслан Сангулиа, Инал Хутаба аиҭагаразын даараӡа аџьабаа збаз. Сара исҳәар сҭахуп, абас организациа мацара акәымкәа, гәыкала, рыуаҩра, рыԥхара абарҭ инеины иҟаз аҿар ирнырит, иаҳзеиҭарҳәоит, дара ирҳәоит, ҳара раԥхьаӡа акәны ҳааит Аԥсны, аха аҵыхәтәантәи акәӡам, иҵегьы ҳаалоит, ҳаԥсадгьыл бзиа иаабеит, абас ҳарҳәоит. Сара сгәы иаанагоит, абри зегь раҵкыс еиӷьу лыҵшәоуп ҳәа, абас еиԥш иҟоу апроектқәа рҟны. Аҟәатәи алашарбага ахылаԥшҩы еиҭашьақәыргылоу иҩнаҟны иаатит ауаажәларратә ҵакыра хаб алашарбага. Ахылаԥшҩы иҩны аиҭашьақәыргылара ахада игрантқәа рфонд ацхыраарала еиҿкаау аицлабра Аԥсны арҿиаҩцәа аҿы аиааира згаз апроектқәа ируакхеит. Атема иациҵоит Алхас Ԥсардиа. Аҟәатәи алашарбага, даҽакала иуҳәозар, Аҟәатәи амаиак, иахьа уажәраанӡа уахь анеирҭа амҩеи ахылаԥшырҭа ахыбреи абна иаганы иҟан, иаакәыршаны агәамсам кажьын. Аԥсны аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар иаԥшьгарала ахыбра аиҭарҿыцра алшахеит. Ари амш ҳаззыԥшижьҭеи акраҵон. Иара еиҿкаахеит Урыстәыла апрезидент ифонд агрант ала ишьақәыргылан, нас уи адагьы иахаҵгылаз рацәахеит, имаҷӡам. Насгьы ҷыдала сзадгылар сҭахуп абри зегьы аус иаҳараӡак еиҿызкааз аҿар рнапқәа рылоуп. Махәҿлааины аус руан, иргәаԥханы, дара рзыҳәаноуп абри зеиҿкаау. Аҟәатәи алашарбага аура 37 метра инаӡоит, иргылан иара 1861 шықәсазын, иара ахылаԥшра азҭоз рзын иргылаз аҩны еиҭашьақәыргыланы иахьа аартра мҩаԥысит. Аартра иалахәын Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Гладков, атәыла ауааԥсыра, аԥсшьаҩцәа. наҟ аԥхьаҟа ари иацҳҵоит, избан акәзар, ари аԥхьаӡа еихагоу ашьаҿоуп. Уи аамышьҭахь ҳарҭ планс иҳамоуп ари алашарбага ахаҭагьы аиҿкаара. Уигьы аҭагылазаашьа уашәшәыроуп, уигьы аус ду адуларатәуп. Ари аҭыԥ ҭоурых ду амоуп. Иаҳҳәап, аинженертә баҟақәа рыҩнуҵҟа Аԥсны иҟоу, ари ҭоурыхла иаҳараӡак ибеиоуп. Избан акәзар, иара аасҭа иажәу ҳарҭ аинженертә баҟа ҳамаӡам. Уи насгьы ҽакала уахәаԥшуазар, ари алашарбага символк еиԥш иуԥхьаӡар ҟалоит. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба аартра рыдныҳәало иқәгылараҟны иазгәеиҭеит ижәытәтәиу аҭоурых змоу аргыларақәа раарԥшра, рхаҿра аиҭашьақәыргылара акырӡа шаҵанакуа, аиҿкаараҟны ацхыраара ҟазҵаз иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Я хочу выразить благодарность Фонду президентских инициатив Российской Федерации, правительству Республики Абхазия за поддержку. Я надеюсь и рассчитываю на то, что правительство наше будет поддерживать и дальше этот проект. Со своей стороны хочу сказать, что парламент Абхазии, депутаты участвуют в нескольких проектах. Вы знаете, буквально несколько лет назад парламентом Абхазии были заложены средства на организацию музея под открытым небом «Сухумская крепость». Сегодня дополнительно ведутся раскопки на территории набережной. Это будет единое пространство, которое будет привлекать и туристов, и, конечно же, будет знакомить с нашей древнейшей историей, прежде всего, граждан Республики Абхазия, всех наших гостей. На мой взгляд, такого рода проекты, они очень важны. Еиҭашьақәыргылоу аргылара ҩеихагылак амоуп, ажәытә хыҳәцәны еиқәҵоуп, амшын аганахьала аҭӡы аиҳарак аартуп, уаҟа иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо саркьала иаркуп, аԥшырҭа ааныжьны. Иара убас еиҿкаауп еиуеиԥшым ажәытә ҭыхымҭақәеи амшын аҟны иԥшаау амыругақәеи рцәыргақәҵа. Аҭааҩцәа ирылшон аҩнынҵҟа иҩналаны абара. Декабр азы ҵыԥх ҳалагеит. Шықәсыки бжаки рыҩнуҵҟоуп абри еиҿкааз. Ҳарҭ иҳамоуп аинститут аҿы амшын иеиԥшым амаругақәа. Убарҭ амаругақәа ааганы абра музеи ҳасабла еиҿаҳкаауеит, абра иҟаҳҵоит. Избан акәзар, ари нас атуристцәа ракәзааит, ҳҿар ракәзааит, зегьы рзыҳәан абри иаарту аҭыԥ ҳәа абас иԥхьаӡоуп. Дус ишиҭаху дааны, абри баны, ҳҭоурых ҭҵааны, далаҽырбо, далагәырӷьо ратәы абас еиҿаҳкаар ҳҭахуп абри аҭыԥ. Аҟәатәи алашарбага ақәцә аҟынтәи уԥшуазар, 31 000 метра ауаҩы илаԥш наӡартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Иеизаз агәаҳәара змаз рзын еиҿкаан уахь ихалартә еиԥш аҭагылазаашьа. Вот приехали мы буквально позавчера. Сегодня мы решили прогуляться по берегу. Ну, живём здесь вот не так далеко. Увидели маяк. Ну, впечатлило, конечно, очень. И потом увидели тут какую-то суету. Заглянули, посмотрели, и сегодня, оказывается, открытие. Мы были здесь в 3 часа, но думаем, ладно, будем ждать до последнего. Решили всё-таки такое событие не пропускать. Вот, ну, в целом впечатление очень хорошее. И вот я гляжу, да, как бы голова прям это кружится. Ну вот сейчас стоим в очереди, ждём, хотим попасть наверх, заглянуть и как бы прикоснуться к истории. Всё-таки дата такая очень круглая. Очень я хочу подняться, прям посмотреть с маяка на высоту. Вижу каждый день, что он горит, потому что приехала я в понедельник на месяц. Отдыхаю всегда месяц, август здесь. Аҭааҩцәа ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак ҟаҵо ирзымҩаԥган аекскурсиа. Аԥхьаҟа апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны араҟа еиҿкаахоит аусмҩаԥгатәқәа. Дарбанызаалак изҭаху илшоит ари аҭыԥ ашҟа абаразын амҩахыҵра. Алхас Ԥсардиа, Алиас Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.